Үлэ, эйэ, саас бырааһынньыга урут-уруккаттан үлэһит дьону түмэр, сомоҕолуур күнүнэн биллэр. Быйылгы ыам ыйын маҥнайгы күнэ ону эмиэ кэрэһэлээтэ. Ол курдук, Байаҕантай нэһилиэгин тэрилтэлэрэ, олохтоох дьаһалта уонна Владимир Денисович Лонгинов аатынан норуот айымньытын киинин көҕүлээһининэн бииргэ түмсэн нэһилиэк киин уулуссатын ыраастааһынтан саҕалаан тэрилтэлэр бэйэлэрин ветеран үлэһиттэригэр баран мас үлэтигэр көмөлөһөн дьон махталын ыллылар. Ол курдук, Танда орто оскуолатын коллектива бу күн бэйэлэрин пришкольнай участоктарын ыраастаан өрө тардан, ол кэнниттэн ветеран үлэһиттэригэр Анна Ивановна Заволоцкаяҕа икки присеп маһы бэлэмнээтилэр. Тандатааҕы Кэнчээри оҕо уһуйаанын үлэһиттэрэ ветеран үлэһиттэригэр Феврония Петр Петровтарга, Розалия Павел Васильевтарга мас бэлэмнээһинигэр саһаан туруоруутугар көмөлөстүлэр. Никита Васильевич Готовцев аатынан Тандатааҕы врачебнай амбулатория коллектива ветеран үлэһиттэригэр Евдокия Николаевна Готовцеваҕа баран мас саһааннаан саастаах киһини үөртүлэр. Тандатааҕы дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба коллектива бу күн бэтэрээн үлэһиттэригэр Михаил Михайлович Охлопковка уонна Степан Константинович Федоровка баран мастарын бэлэмнээн биэрдилэр. Танда СПК үлэһитэ Абрамов Артур Семенович киин уулуссаны ыраастааһыҥҥа бэйэтин тыраахтарынан көмө оҥорбутугар олохтоох дьаһалта махталын тиэрдэр. Владимир Денисович Лонгинов аатынан Тандатааҕы норуот айымньытын киинин коллектива ветеран үлэһиттэригэр Клавдия Валерий Муруковтарга кыстыыр мастарын хайытан, саһааннаан бэлэмнээтилэр. Тандинка пекарня маҕаһыын кэлэр кыстыгы туоруур маһын бэлэмнээһиҥҥэ Танда СТПК үлэһиттэрэ уонна Неустроевтар дьиэ кэргэн оҕолоро, сиэннэрэ күүс-көмө буоллулар. Үлэ, эйэ, дьол бырааһынньыгынан Тандатааҕы үөрэх тэрилтэлэрин үлэһиттэриттэн итии-истиҥ.